Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Pini niphai 12 2024 arni Tribal RCH Camp Laming Terang arong mesen pen kapachun pon. Nilip number 25 constituency keparlo Laming Terang arong along Sar Bapuram Terang GB ahem along Tribal RCH Camp kepaman pon aputhak rong arat akeso ke-un-e kachelang sarpimar atum oso kachepathe kachelana nangji, osomar akeso abang kevang kepasi-i, aphu keso lapen avi asatlang pressure kepameklo, sarpimar atum pregnant ahut kecho nangji adawai ahut sitame alanglitum ron ponlo. Kachepahemphu pon Chokihola BPHC NHM akehai Sar Joydeep Teron, Pharmacist Sar Kamsing Hanse, SW lapen ASHA alanglitum staff pen penang an chetongdun. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Labangso nangtum Medicare camp kevang aputhak nanglitum staff hoi pen ethe thini bak than pon-ikji ma? Nelitum pini vanglo Langming Terang, haladak tok en le he. Details ke. Nelitum RCH camp aphansi kevang. Anpar nelitum RCH camp along ke la vaccination komat ma aphrang la ningkan isi angbong vaccination kelongdun nelitum aphan vaccination kipi aphan vanglo. Plus laso along nelitum dawai kitam aphan vanlo. Hospital along nangpali un-e itum komat ma la pressure do la check up le he. Anpar ke sugar check up halatum aphan hospital along vang un-edet ajoine si nelitum dak rong an vangsi dawai kipi tekang le. La screening ta korilo, anpar ke laso alogot baideo atum than tekanglo. Kopipi keso pensi kachere ning ma, kosonsi chere ning ma, vaccine pi pen kopi keso si chere dun un ma, lahai lo. Anpar ke pu alanglitum ta dolo, malaria ahin pen vanglo. Malaria apot screening kori tekanglo. Pu baideo atum vanglo, check up kori tekanglo. La NCD pupu, anpar ke plus la normal ANC check up lahai ta kori tekanglo. Aro baideo abang ke pu abang ke busy, immunization. Oso atum, immunization. 0 to 5 years. 0 to 5 years la kopipi si busy longleng ma oso atum he. Laso busy abang ke baideo si pi tekanglo. Ako, hala mane pu ASHA baideo do, ASHA baideo abang ke rong aso atum aphan pangrumlo. Anpar ke pangrum pen dak nangchetongdun. Choropik, mane choropik ning itum camp success lo baideo ajoine. Tangte nangtum labangso kevang ke nanglitum konat staff pen, mane konat APRC? Chokihola BPHC pen. Nangtum ko-an staff dolo nangtum kevang? Non itum total ke tinta team pen ke 23 jon de. Oh, tangte nangtum labangso kevang aputhak ni ko-an apharman si nangtum labangso ke-en pon-ik do? Pini la Borlangso area ke pini lo, anpar ke pen abang ke Borpung area. Dui din. Oh, dui din. Dak abang ke pini kechenglo ba kejut asai lo? Arnisi. Oh. Tangte nangtum la rong aso aphan do, kopipi si labangso dawai keron pon labangso aputhak nangtum klardak pen than pon-ik ma? Dawai abang ke oso atum keso ahin adawai ta dolo. Anpar ke sarpimar la oso chepathe laso ahin adawai ta dolo. Anpar ke phuso ekta duita do. Lapen ke epokso ekta duita do, la common keso an ke itum vanpi. Tangte nangtum aningkanvang ta lapuson service bang-ik bom ajat ma, mane nangtum la ningkreng seksek si lapuson a-program ke-en-ik ma, labangso alam nangli rat aphan klardak than-ik ma? Laso apot abang ke RCH camp ke itum aphan ke ningkan isi pen ekbar vet nangpi. Anpar ke selected area si kipi chot. Mane non itum Chokihola apharman ke soita si nangpi he. Ladak ta ekta puridunlo. Langming Terang ta, anpar ke Rengma arong ta ekta do, lapen pen pu Nokoi Tisso pu ekta do, ako Borpung thu ta do. Ako laso apot abang ke pining laso pu area abang select lo pute moning abang ke ka-select kopu thu ne labang an pu thekthe. Koilamati area ta thek, Deithor Deihori area ta thek. Tangte nangtum labangso ke, non labangso keron pon bom adawai asai aputhak nangtum inut inut chepahemphu pon asai aputhak nangtum nanglimen klardak pen than-ikji ma? Oh, neli abang ke pharmacist Joydeep Teron. Anpar ke neli abang ke Kamsing Hanse, SW. ANM. Asha Panika, ANM. নমস্কাৰ, মই ববি জোছা, CHO। Neli men abang ke Elsie Terangpi, ne ASHA Borlangso area. Ngadei Chin, ophthalmic assistant. Neli abang ke Jogo Timung, ladak malaria ahin athu supervisor. Ante nangtum bang ko-an lo non nangtum kedo-ik abang ke la-an avelo ma? Non netum laso team along bang la-an avelo. Bang ya. Ante pini bang ko-an bang nangtum labangso dak dawai tangki endun bang nangsi nangchelang bang ko-an bang armu longpon-iklo nangtum aphai? Netum bang phokep le rai del. Tangte pini birta ke la-ansi ington-ik koklo, dome thakme kurvangthu, kardom.